Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, yawng hpe สวัสดีครับ, jaw chyeju gaw. Shata mi shata lagawng jan hkra nga gaw, dai langai sha gaw, sumra nga sai gaw. Sumra mi chye da gaw rai sai re wa. Ya dai ni gaw, mungkan poi daw nhtoi rai nga ai, mungkan ting, shata daw 50 hta e, anhte Madu a ga shaka lusha hpawng hpe galaw nga ai hte maren, ya dai ni October praw na yawng a shawng na laban gaw, mungkan ting na Hkristan ni a myit hkrum ahkying hkum byin ai hpung na hpe shapraw ai hku nna, mungkan ting na Hkristan ni a Madu Yesu Hkristu a chyeju dum ai, hkye hkrang la ai lam hpe manu shadan ai hku nna, rau sha Madu a ga shaka lusha hpawng hta shang lawm ai nhtoi, mungkan ting hku nna manu shadan ai, masat da ai nhtoi rai nga ai. Dai ni anhte WCC nawku hpung hta mung, Karai Kasang hpe kamsham ai, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hpe hkam la sai ai sagu hpung masha ni mung, rau sha hpawng de let, Madu a ga shaka lusha hpawng hta, anhte shang lawm lu na ahkang hta, Karai Kasang hpe nawku daw jau lu ai mung, Karai Kasang jaw ya ai chyeju rai sai. Ya dai ni, ning rai na, Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun na ahkang lu la ai mung, chyeju shakawn ai re. WCC ni hpe grai chyeju dum ai, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, Karai Kasang gaw WCC ni hpe wenyi shadut ya, dai majaw, dai ni nawku hpung law law hta, anhte WCC ni gaw lam lai ai magam bungli hpe galaw lu ai hku rai nga ai. Buga de na, law gumring gumga, anhte n kung n kang ai, mare buga na magam gun ni hpe myit dum ai, mare buga na magam gun ni hpe tsawra ai hte, ndai shata masum chyum jawng hta, anhte bat shagu na nga ai. Karai mungga hta rau sha jawm myit mang lu na matu, hkring sa lu na matu hte, myit n-gun nnan mahkrum tup nnan lu la na, ndai lam ni wa shaga la nna, tsun dan ai, madun dan ai, hkam sha shangun ai lam sha n nga yang, gara hku mung n hkam la lu ai. Dai majaw, dai ni anhte ning rai na, Karai Kasang a mungga hta myit mang nga ai hte ladaw hta e, mahkrum tup nnan ni lu la ai, mung mada ni mung nnan ni hpe mung hkam la lu ai, hkring sa lu ai, mana maka hkru hkru hkring hkring rai na, hkring sa lu na chyeju lu la ai. Ndai gaw, yawng hta lam lai ai, Karai Kasang kaw na WCC ni hpe jaw ai shaman chyeju hta, Karai Kasang kaw na WCC ni hpe jaw ai magam bungli, sasana bungli hta e, dai ni rau sha hkam la lu lam rai sai. Dai majaw, matut nna grau nna Karai Kasang gaw WCC nawku hpung hpe shaman ya u ga, chyeju jaw ya u ga, anhte nawku hpung ni hku na mung, du na ra ai shawng lam hta grau nna, kaba ai sasana magam bungli ni hpe galaw lu na lam hta, Karai Kasang jai lam u ga, tu sa mu, ngu ai ga ga baw hte, dai ni n-gun jaw mi ai re. Tu sa mu, ngu ai shaloi, anhte yawng gaw, kai ya anhte WCC hpung sha ni wa, Chawpoi gun na gara de wa hkrum mat wa ra sa na kun e, Karai Kasang a gara de wa shangun dat sa na kun e, anhte myit bung ang na re, Karai Kasang a mungga hta e, anhte jawm n-gun la ga, Ehpesu ni kaw shangun dat ai laika daw kaba 1, kaji 5 kaw na 7, tsawra htum ai kasha a marang e anhte hpe jaw dat ni ai, hpung shingkang grau ai chyeju a lam hpe shakawn kungdawn u ga, shi a shawang myit sharawng awng nga ai hte maren, Yesu Hkristu a jaw e kasha yin la na chyeju hkam la lu u ga, shi anhte hpe shawng nnan e san da ni ai. Shi a n taw n tsang ai chyeju a majaw mung, tsawra htum ai kasha a asai hta nan, htingrai htingrat na lam hte yubak hpe raw dat kau na akyu anhte lu la saga ai. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 28, kaji 19 hte 20. Dai majaw, nanhte lu sa nna, masha amyu gaw shagu hpe sape shatai let, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a mying ningsang hta, shanhte hpe baptisma jaw nhtawm, ngai nanhte hpe hkang da mada ai yawng hte hpe hkan shadik lu mu ga, shanhte hpe sharin shaga ya mu, dai hta kaga yu mu, lamu ga aprat sumra, ngai nanhte hte rau dinghpring anga nga na nngai law, ngu nna shanhte hpe matsun dat mu ai. Ndai Chyum daw lahkawng hta lakap nna, dai ni Karai Kasang a mungga, tsun sai ga baw hpe, lu sa mu, ngu nna ga baw hpe, madun ai hku shaw da ai hku re ai. Ndai Chyum daw hta e, lu sa mu, ngu ai gaw, Madu Yesu Hkristu a ga matsun rai nga ai. Dai ni anhte Yesu Hkristu hpe kamsham nna, anhte Hkristan tai nga sai, anhte langai hte langai gaw, Madu Yesu Hkristu a ga matsun hpe hkan nang hkan sa na hta lai nna, grau ahkyak ai lam gaw n nga. Dai majaw Yesu Hkristu a ga matsun hpe hkan nang hkan sa lu na matu, Madu Yesu Hkristu shi nan anhte hpe n-gun jaw da ai, anhte hpe shatsam da ai. Dai majaw Yesu Hkristu a ga matsun hte maren, anhte kamsham ai hpung masha ni yawng hkra rau hkawng rau de nna, Madu a ga shaka lusha hpawng hta anhte shang lawm nga ai. Sit shang ai lam gaw, shi a ga matsun hpe bai myit mang nna, anhte a asak hkrung lam, shawng lam hpe da hkran la lu na matu re. Lahkawng na dai, Madu Yesu Hkristu gaw si nna bai hkrung rawt wa sai, ngu ai sakse hpe madun ai. Masum na hta gaw, Yesu Hkristu a hkrung rawt wa ai lam hta, hkrung rawt wa ai n shakring kau sha, htani htana asak hkrung lam hpe sakse hkam ya ai, ngu ai lam, ndai lam hpe, dai ni anhte hkam la nga ai. Mali ngu na gaw, Madu Yesu Hkristu lahkawng lam bai du sa wa na re, ngu ai hpe, anhte kamsham let, ndai Madu a ga shaka lusha hpawng hpe hkam la nna, anhte ala nga ga ai. Dai rai majaw, ndai chyeju ni, ndai lam ni hpe hkam la ai, anhte, Madu Yesu Hkristu a marang e, Karai Kasang gaw, myi hti mat wa sai, Ehpesu laika daw kaba 1 kaji 5 kaw na 7 hta hkam la sai Chyum daw ndai hte maren, dai ni anhte hpe manu shadan na, anhte hpe Karai Kasang a tsawra ai chyeju hpe hkam la shangun ai. Dai majaw ndai hpe hkam la lu sai ni hpe, Madu Yesu Hkristu gaw hkam la nna, dai gaw kabu gara nga na hta, dai gaw hkam la nna kabu gara nga ai hte maren, matut nna shawng de sa wa lu na matu, du sa wa na matu, n-gun jaw ai mungga rai nga ai. Dai majaw kasa Pawlu tsun da ai gaw, dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha tai lu ai, Karai Kasang a mauhpa chyeju hkam la lu ai, Karai Kasang a mara raw dat ya ai chyeju ndai lam ni mahkra gaw, kadai a majaw i, Yesu Hkristu a marang e hkam la lu ai lam ni hpe rai nga ai hpe, anhte malap kau na matu, ndai hpe anhte a asak hkrung lam hta galoi mung dum nga na matu, kamsham ai hpung masha ni hpe n-gun jaw da ai lam rai nga ai. Dai majaw kaji 5 hta e, hpung shingkang rawng ai chyeju hpe shakawn kungdawn lu ai. Ga shaka dingsa hta, Karai Kasang hte shinggyim masha gaw yubak madin din mat sai majaw, gara hku mung kanawn mazum ai. Karai Kasang a chyeju, Karai Kasang hpe shaga na matu, mada yu na ahkang n lu ai. Karai Kasang hte rau kanawn mazum na gaw hkum tsun, n ging ai ni, sakse sumpu hpe sa la yang ni, si wa ai. Ndai ram hkra, Karai Kasang hte shinggyim masha lapran hta daw hpa ai lam, ndai daram Karai Kasang a hpung shingkang hta e, hkrit tsang ra ai lam hpe, ga shaka dingsa hta e sharin la lu ai re. Rai timung, ndai zawn re ai lam kaw na, Yesu Hkristu a marang e, Karai Kasang hte mahkup mara lu ai hte, Karai Kasang a hpung shingkang a chyeju hpe hkam la nna, shakawn lu na ahkaw ahkang hpe Yesu Hkristu hta jaw ya ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni gaw shakawn ai, chyeju shakawn ai. Hkam la lu ai chyeju ni hpe shakawn ai, anhte a asak hkrung lam hta shakawn ai, chyeju ni hpe n chye dum ai ni gaw, jen ai Hkristan n re, Karai Kasang a hpung shingkang hpe n mu lu ai. Dai majaw chyeju ni hpe shakawn ai, shakawn lu ai ahkaw ahkang, dai ni anhte hkam la lu ai. Karai Kasang hpe n chye ai ni, Yesu hpe n hkam la ai ni hta shakawn ai lam gawng kya ai, shakawn ai lam nau n mu lu ai. Rai timung, Yesu Hkristu hta asak hkrung lam hpe gaw gap ai ni, hkam la lu ai ni gaw, galoi mung shakawn ai lam hpe grau nna madung dat ai, shakawn ai hte asak hkrung lam hpe gaw gap sa wa lam sharin la lu ai, ndai lam hpe tsun nga ai. Lahkawng hku na gaw, kaji kru re, kasha tai lu ai, hkang ai lam hpe lu la. Israela ni sha Karai Kasang a kashu kasha ngu nna, ga shaka dingsa hta tsun da ai. Rai timung, tara maigan ni ngu ai, Israela hta kaga amyu masha ni, Yesu Hkristu a marang e, Karai Kasang a kashu kasha tai wa lu ai. Karai Kasang a kasha ni ngu nna shamying na hkrum ai. Karai Kasang e shagrau na, tara amyu, tara maigan amyu rai timung, Yesu Hkristu hpe kamsham ai hte, Yesu Hkristu a marang e yawng gaw Karai Kasang a kashu kasha, Karai Kasang a amyu ngu ai hpe tai lu ai. Dai majaw Karai Kasang a amyu tai lu ai hte maren, Karai Kasang kaw na hkam la lu ai sali wunli mahkra hpe lu la na ahkaw ahkang nga ai. Karai Kasang kaw nga ai lam yawng hpe madu lu na ahkaw ahkang hpe dai kasha ni hta jaw ya ai. Ndai gaw, dai ni anhte Yesu Hkristu a marang e, Karai Kasang a kasha tai lu ai, chyeju tai lu ai ahkaw ahkang ndai rai nga ai. Bai na kaji sanit hta, yubak hpe raw dat kau ya ai. Ndai a shawng gaw n taw n tsang ai ngu ai rawng ai. Yesu Hkristu a marang e yubak hpe raw dat kau ya ai. Yubak a shabrai gaw si mat wa ai. Yubak a majaw, Karai Kasang hte shinggyim masha gaw daw hpa mat wa ai rai timung, Yesu Hkristu a marang e, Karai Kasang a yubak hpe raw dat kau ya ai chyeju hpe hkam la lu ai. Dai chyeju gaw, dai yubak hpe raw dat kau ya ai lam gaw gade daram re ta? N taw n tsang ai, galoi mung anga nga ai. Taw mat ai ngu gaw, anhte Jinghpaw ga gaw, tam yu yang n mu mat ai, n nga nga na n nga mat ai. Woi, anhte Wunpawng sha ni hta yu li hku, yu li hku prat hta, lusha taw mat ai, lusha n nga mat ai, tam yu yang hpa mung n mu mat ai. Taw mat ai. Rai timung, Karai Kasang hta mara hpe yubak mara raw dat kau ya ai lam gaw, n taw n tsang ai. Galoi mung anga nga ai lam, galoi mung agrin nga ai, ndai lam hpe tsun ai. Dai ni anhte asak hkrung ai lam hta, Karai Kasang a n taw n tsang ai chyeju hta e, anhte Karai Kasang hte htingrai htingrat lu na ahkaw ahkang hpe Madu Yesu Hkristu jaw ya ai. Dai majaw, dai chyeju a marang e, anhte hta galoi mung taw mat ai ngu gaw, hpa mung n nga ai sha, Karai Kasang kaw na jahkum tsup ya ai hte, lam shagu hta n-gun atsam hpe lu la na atsam, dai gaw anhte lu la ai. Dai majaw, Shakawn Kungdawn 33 kaji 19 hta, hku hku ai aten e ngai nanhte hpe shabran mat na re ai. Hku hku ai ngu ai gaw, sha na lusha taw mat ai, n nga mat wa ai. Ndai zawn re ai ga rai timung, Yesu Karai Kasang gaw shabran dat na, Karai Kasang a chyeju gaw dai kaw na bai bran wa lu na, bai n-gun atsam de bai jawm ya lu na, anhte shinggyim masha ni yubak a shabrai si mat wa ai ngu gaw htum mat sai rai nga. Rai timung, Yesu Hkristu a marang e htani htana asak hpe lu la na, htani htana galoi mung grin nga lu ai, galoi mung anhte kaw na n mat mat ai, anhte hte rau rai nna, anhte hta hkam la lu na, chyeju ndai lam ni hpe, dai ni, Yesu Hkristu a marang e, Kawa Karai Kasang gaw anhte hpe jaw da sai. Ndai hpe hkam la sai anhte kamsham ai hpung masha ni, langai hte langai gaw, ndai hpung shingkang lam ndai ni hpe lu la nna, ndai lam hta anhte a asak hkrung lam hpe gaw kau nna, kabu gara lu ai hte, myit daw myit hten hkrum ai kaw nna, myit n-gun atsam ningnan hpe la shangun ai. Daw hka mat wa sai kaw nna, Karai Kasang a kashu kasha bai tai na atsam hpe lu la. Anhte hta e gawng kya gawng run mat sai gaw e, Karai Kasang a hpung shingkang hte hpring ai chyeju hpe up ya, dai hpe jaw ya ai a marang e, anhte hta e n-gun lagaw atsam marai ningnan ni lu la shangun ai. Karai Kasang a hkye hkrang la ai kabu gara lam hta anhte sak hkrung lu ai. Ndai lam ni hpe, dai ni anhte galoi mung hkam la nna, myit dum nna, chyeju shakawn ai hte, anhte gaw shawng lam hta e Karai Kasang a hpung shingkang hpe grau nna hkam la shangun ai hte, grau nna anhte gaw hku sa ai de, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe shatsam ai lam rai nga ai, anhte hpe n-gun jaw nga ai. Dai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu gaw si mat wa nna, bai hkrung rawt wa ai. Dai ni anhte hpe ndai lam chyeju hpe jaw ya ai a marang e, anhte a asak hkrung ai lam hta, Yesu Hkristu hta anhte si hkam ai asak hkrung lam hpe anhte gaw kau. Yesu Hkristu hte rau anhte a tinggyeng myit ni, anhte a sutgan arawng sadang lam ni yawng hpe anhte gaw si hkam, si hkam, si hkam kau nna, Yesu Hkristu hta bai hkrung rawt wa ai lam hpe anhte hkam la ra ai. Dai ni anhte Hkristan ni law law gaw, Yesu Hkristu gaw si hkam ai, anhte a yubak kaw na rawt na matu anhte hpe hkye hkrang la na matu si hkam ya ai, ngu ai gaw, anhte hkrit. Yesu Hkristu hte rau si hkam ai gaw hkrit mat ai. Dai majaw anhte a asak hkrung lam hte lup nkoi kau ai aten na hte, anhte gaw n shai, nau n shai. Yesu Hkristu a ra sharawng ai lam hte shi a matsun maroi mungga ni hpe anhte chye, hkan nang hkan sa ra ai, hkam la ra ai re, chye nga ai rai timung, anhte a asak hkrung lam ni gaw hkrung rawt ai hte n du wa sha, si nna lup kaw nkoi da ai, lup nkoi nga ai ten na hte anhte bung nga ai. Dai majaw anhte gaw lup nkoi da ai ten kaw na hte bai hkrung rawt mat wa ai asak hkrung lam hpe mahtang, dai ni anhte hkam la ra nga ai, gaw gap ra nga ai. Dai ni anhte Hkristan ni hkrung rawt ai asak hkrung lam hpe, dai ni anhte hkam la ra ai lam rai nga ai. Hkrung rawt ai asak hkrung lam hpe anhte hkam la ai shaloi, anhte hta e hkrung ai lam hpe hkam la lu na re. Hkrung ai lam hpe hkam la lu ai shaloi, anhte gaw mungkan hte laklai wa na re. Mungkan hte shai ai lam hpe hkam sha lu na re. Makau grup yin ni mung anhte hpe mu ai shaloi, hkrung ai asak hkrung lam hta tsap ai wa a matu gaw, shani shagu gaw laklai ai lam shi a matu mu lu na ai, shani shagu na shai ai lam ni hpe shi hku na jaw lu na rai nga ai lam hpe, ndai mungga hta e n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, zi masha rai nga ai kaw na shamu ai lam, hku sa mu ngu ai gaw, zi masha rai nga ai kaw na, shamu shangut ai lam, shawng de sa wa, n Ndai lam, shangu shawa ai lam hta mung, galai shai mat wa ai lam hku nna, sa wa ra ai lam hpe gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte hkrung ai ni a asak hkrung lam langai hta e, Hkristan langai gaw, mungkan hta e, ja jet hte bung ra ai, anhte ja jet hte bung ai. Ja gaw gara kaw rai timung, shi a manu hte namnak gaw galoi mung n yawng ai. Shi a atsam ma, shi a asam ma, n galai shai mat wa. Matsa sakhung kaw du ai rai timung, ja dai gaw matsa n tai mat wa ai, matsa n yawng mat wa ai. Matsat shabat kata kaw du ai rai timung, shi gaw matsat shabat hte n yawng mat wa. Ja gaw ja rai nga ai hte maren, shi ring nga ai. Shi manu dan ai lam hpe chye ai majaw, kadai rai timung, shi hpe mu ai shaloi hta la nna, bai asung jashawn ai lam hpe mu lu ai. Hkam na. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrung ai lam gaw, ja jet hte bung ra ai. Ja jet hte bung ai asak hkrung lam hpe anhte hta e hkam la ai. Dai hku na anhte sa wa ai. Dai hku na anhte hkam la nna sa wa ai shaloi gaw, gara kaw du nga timung, gara shara kaw tsap nga ai rai timung, dai ja gaw ja rai nga ai hte maren, grin nga lu ai, tsawm htap nga lu ai, shingkang nga lu ai, manu rawng nga lu ai hte maren, dai ni anhte Hkristan ni mung, dai hku nna manu rawng nga lu na re, Karai Kasang a man hta manu dan nga lu na re, Karai Kasang a man hta atsam rawng nga lu na re, ngu ai lam hpe gun jaw yu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, nanhte ni Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe hku sa mu, hku sa na hpe n-gun jaw nga ai. Anhte langai hte langai, gara hku hku sa na rit ta? Anhte a asak hkrung ai lam hta, mai kaja ai lam hpe ja jet zawn, galoi mung tinang a asak hkrung lam gaw, gara kaw, kaning re shara kaw rai timung, dai hte maren, re ai hte maren, tinang a asak hkrung lam hpe tsap nga na, gaw gap nga na, dai gaw, Karai Kasang a sharawng ai Madu Yesu Hkristu anhte hpe matsun ai lam hta, anhte hkan nang hkan sa ai lam rai nga ai hpe n-gun jaw mayu ai. Dai re ai majaw, dai ni Madu Yesu Hkristu a sai hta e, anhte hpe manu shadan na hkrum sai, Yesu Hkristu hta e Karai Kasang a hpung shingkang hpe anhte hkam la nga saga ai hte maren, anhte gaw galai shai ai lam hta, anhte a asak hkrung lam hpe galoi mung anhte sa wa ra na ga ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Kalang anhte galai shai ai lam hta, anhte gaw manang wa hpe sha galai shai shangun mayu ai. Manang wa hpe sha mungga madat da shangun mayu ai. Manang wa hpe sha byin shangun mayu ai. Kalang anhte gaw ndai hku byin chye nga ai. Galai shai ra na hta, tinang nan mung galai shai ra, ngai nan mung galai shai gaw lawm ai, ngai nan mung Karai Kasang ra ai lam hta hkawm sa ra ai, ngu ai lam hpe anhte galoi mung myit dum ra ai. Anhte hpung hku hta mung, anhte ma ni hpe byin shangun mayu ai hte maren, ma ni hpe anhte ra ai lam hta hkawm sa shangun mayu, galai shai wa shangun mayu ai hte maren, anhte kanu kawa ni mung galai shai ai lawm ra. Dai ni nawku hpung kaw na hpung masha ni hpe anhte galai shai shangun mayu ai hte maren, anhte mungga tsun ai ni nan mung galai shai ra lam law law nga ai hta galai shai gaw lawm ra. Ya dai ni anhte a yak nga ai mahkang gaw, anhte Myen mungdan hta galai shai ra, galai shai nga ra lam, mungdan asuya kaw na grai tsun nga ai. Rai timung, shi gaw n galai shai. Shi gaw n galai shai ai kaga ni hpe galai shai shangun mayu na, galai shai na lam hte shakut taw nga ai majaw, gade shakut timung, teng man ai galai shai ai lam hte n du. Dai majaw, galai shai ra lam tsun ai wa hte galai shai hkam ra ai lam ndai lahkawng gaw rau rai nna, sa wa yang, teng man ai lam hpe jaw lu na, teng man ai lam hpe madun lu na. Dai majaw, dai ni anhte WCC nawku hpung hta rai timung, anhte hpung masha ni mung, anhte hpung woi ni mung, anhte langai hte langai mung, Madu Yesu Hkristu a galai shai ai asak hkrung lam hta, anhte yawng hkra rau rai nna, dai galai shai sa wa ai shaloi, Karai Kasang a hpung shingkang dai gaw hkam la lu na re. Lahkawng ngu na hta e, nawku jawng sa kaw na, Karai Kasang e nawku daw jau ai hte, anhte gaw sit wa ra ai. Nawku jawng sa, laban nhtoi hta e, nawku htingnu hta e, sa sa su hkawng ai. Ndai kaw na, shani shagu na asak hkrung lam hta Karai Kasang hte nawku daw jau ai. Shani shagu na asak hkrung lam nhtoi ni hpe, laban nhtoi hpe shachyoi shapra lamu shadan ai zawn, anhte gaw lamu shadan na, san seng ai hku na anhte a asak hkrung lam hpe, anhte gaw shani shagu na nhtoi ni hpe lamu shadan na nga, ndai lam ni hta rai nga ai. Matsun ngu na hta e, kabu gara shiga na na, tinang rai kabu ai kaw na, manang hpe kabu shangun ai de, anhte gaw du ra ai. Anhte kabu gara shiga hpe tinang rai kabu nga, kabu gara shiga na, ting n lu kabu ai, n kabu. Dai ni anhte gaw kabu gara shiga hpe na na, kabu ai, kabu gara lu ai, she kabu law, si ai kaw na hkrung mat wa ai, asak jaw ya ai htani htana, Yesu Hkristu hta anhte kabu gara, ndai kabu gara ai chyeju ndai hpe anhte gaw, manang wa hpe bai jaw ya ai de, manang wa hpe kabu shangun ai de, dai ni anhte sit ra nga ai. Mali ngu na hta e, tinang hpe sha galaw daw jau na kaw nna, manang wa hpe galaw daw jau ai de, Madu Yesu Hkristu tsun ai, ngai gaw shangun ma hpe shangun sha na matu n rai, shangun ma amu hpe gun hpai na matu re. Daw jau, dai ni anhte Hkristan ni gaw, tinang hpe sha galaw ya na, tinang sha, tinang hpe grai ahkyak shatai na, tinang hpe grai daw jau na, ndai hpe grai ra. Dai gaw, kasa Pawlu tsun ai, hkalung ai, ma hkang naw re ai makam masham, ma hkang naw re ai makam masham kaw na, dai ni anhte gaw, hkung ai de e sit wa ai, ja ai numsha sha ai de sit wa ai. Dai re majaw gaw, nawku hpung hta tinang hpe ahkyak n la timung, tinang hpe ahkyak la nga Yesu Hkristu rai nga. Nawku magam bungli hta tinang hpe ahkyak n la timung, makau grup yin manaw manang hta tinang hpe ahkyak n shatai timung, Yesu Hkristu tinang hpe ahkyak shatai na, ndai lam sai kaw hkam na galai da sai, manu shadan da sai, hkye hkrang la hkrum sai, ndai hpe hkam la nna, tinang hkam la lu ai chyeju manaw manang hpe, makau grup yin hpe, galaw daw jau ai hte, kaga masha wa hpe kabu shangun ai hte, dai ni anhte sa ra nga ai. Sasana masha kaw na, sasana ginra hte, dai ni anhte sasana masha mung gaw, galoi mung, dai kabu gara shiga ya nnan naw tsun, naw tsun, ya nnan n-gun jaw la ra, grai yawn ja ra, re ai kaw na, dai kaw na, sasana ginra hte, kabu gara shiga asak hkrung lam hpe, kaga manaw manang makau grup yin ni hpe, jaw ya lu ai de, dai de mahtang anhte gaw lahkam mat wa ai, ja ai numsha sha ai Hkristan ni tai lu na matu, dai ni ndai mungga hta e n-gun jaw ai lam re. Dai re majaw, tsawra ai hpung wa ni, ya dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a ga shaka lusha hpawng hta anhte shang lawm wa na rai sai. Madu Yesu Hkristu anhte myit htet da ai ga matsun ni hpe, shi hpe n kamsham ai ni gaw, hpa baw htet da re n chye ai. Anhte shi hpe kamsham ai ni gaw, ndai chye ai. Dai majaw, anhte chye ai ni gaw, ndai ga matsun hpe hkan nang hkan sa na rit, anhte hta du ai. Ndai ga matsun ni hpe galaw na magam bungli, anhte hpe ap da ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw sumsing mungdan de lung mat wa ai shaloi, shi rai n du sa wa shi a ten hta e, anhte hpe galaw nga na matu gaw, nanhte n du sa mu, nga nna anhte hpe htet da sai. Anhte WCC nawku jawng, nawku mung shakap da nga ai. Du sa ai shaloi, anhte gaw, ga ngan ai na myit di hpun nna, pru mat wa na matu n rai nga ai. Anhte galai shai ai lam hta e, hkrap rai na galai shai lu na matu, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hta, gaja wa nan shi a hkye hkrang la shi hte nawku daw jau ai lam hpe hkam la lu na matu, kabu gara shiga hpe tinang sha kabu ai n rai, makau grup yin manaw manang ni hpe kabu shangun ai de, tinang hpe rai galaw daw jau na kaw nna, manang wa hpe galaw daw jau ai de, galoi mung tinang hpe rai sasana ngu nna, ahkyak shatai na kaw nna, sasana ginra ngu ai, n kam n sham ai ni hpang de, myit kaji garen nga ni hpang de, n-gun atsam jaw ra nga ni hpang de, anhte sit sa wa na matu she, dai ni na mungga hta e, du sa mu, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Dai re majaw gaw, ngu nna, anhte du sa ai a marang e, Madu Yesu Hkristu kaw na asi law law si wa nna, nanhte gaw nye a sape ni ten nga myit dai, ngu ai hta e, Karai Kasang gaw anhte WCC ni hpe shagrau ai lam hpang la u ga, dai ni anhte hpung masha ni yawng mung, ndai mungga hta e n-gun atsam nnan hpe hkam la let, tinang a asak lam hpe mung myit n-gun la nna, Madu Yesu Hkristu a ga shaka lusha hpang de shang wa ga, ngu nna ndai mungga hte n-gun jaw ai re, chyeju kaba sai.